Es experimental de la FIA y es el número 27, por eso acá lo conocemos como FIA 27. Un sabor más dulce y más suave. La textura de la fruta. Sigo con este, que la ventaja que tiene es que es práctico para cortar. Pueden ver pues la altura mía, y se puede cosechar de la mejor manera. Y ya se lo están comiendo los animales. Mucha gente dice se está perdiendo, pero no se pierde porque los animales se lo comen.